раԥхьаӡатәи аԥсуа ҵарауаҩ, алингвист Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаара институт раԥхьатәи адиректор Арсен Аҳашба иԥҳа лоуп Римма Аҳашԥҳа. Иахьазы зынарцәымҩа иқәлахьоу Римма Арсен-иԥҳа лыӡбахә анырҳәо, лколлегацәа аччаԥшь аарҿықәлоит, рылахь ааиҵырхуеит, гәахәарак иамҽханакуеит. Ииашан, аинститут адақәа ашьа ҿыц рҭаныҟәозшәа, ауадақәа ааҩнылашоит, ахыбра амҵәыжәҩақәа ааиҵнахуеит. Сыҷкәын иеиԥш иуасҳәоит, абас иаҳа еиӷьуп, абас иаҳа имҩаԥгатәуп, ус мҩаԥугар иаҳа еиӷьуп ҳәа, абас исыҵалҳәон. Амни убас аныҟалҵоз, амни ахәыҷрааны сшылзыӡырҩуаз еиԥш акәын сшылзыӡырҩуаз. Римма Арсен-иԥҳа Аҳашԥҳа диит Аҟәа ақалақь аҿы 1934 шықәсазы абызшәадырҩы, ауаажәларратә усзуҩ Арсен Аҳашба иҭаацәараҿы. Раԥхьаӡа акәны Арсен Аҳашбеи апрофессор Генкои иҭарҩит аԥсуа фольклортә, аетнографиатә, убас еиуеиԥшым аматериалқәа. Илша рацәоуп аҭҵаарадырраҿы. Иҭиҵаауан аԥсуа, абаза, адыга, аҟабарда бызшәақәа. Виктор Кәыкәбеи иареи иҭрыжьит аԥсуа лакәқәа 1935 шықәсазы. Иара Ашьхаруаа Республика аԥҵара аидеологцәа дыруаӡәкын. Убарҭқәа зегьы ирхырҟьаны 1938 шықәсазы ддырӡуеит. Римма лан Фариза Кнузова диит Ԥсуаҷа Даха ақыҭан, Черқьестәылан. Урҭ рыуарҭахыра рацәан, аха аамысцәа иахьрыҵкарыз азы рызегь ықәыргеит. Еиқәхаз Аԥсныҟа иааз роуп еиҳарак. Лара илыман ҩыџьа аиҳәшьцәа, Беллеи Антонинеи. Ажәлар рыҩнуҵҟа ианакәызаалакгьы игылоит убас иҟоу аҵеицәа, абри ԥхьаҟа дара зго, рдоуҳа амчра еихазҳауа. Убас иҟоу ауаа, хымԥада, драԥхьагылан, рыгәҭа дгылан Римма Арсениа-иԥҳа Ҳашба. Лареи сареи ҳаиқәшәеит абри аибашьра алагамҭазы. Лара усҟан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор аҟәша анаадыртыҵәҟьаз акәын, убраҟа аус луан. Нас аҵарауаа дасу иара иҩаӡара имоуп. Иҟоуп, ианыхәыҷу нахысгьы убри аҵарадырра иазыҟаҵаны арҭ аҳцәа азыркуа убас иааиуа. Лара зегь раԥхьа иргыланы ааӡара акәын раԥхьа лнапы злакыз. Аха ҩнуҵҟала, доуҳала, лара убри ааӡара данаҿызгьы, ашкол аҿы аус анылуазгьы, лара еснагь илылан, абри лара биԥарала, лара илеиҩсхьаз лаб иоума, ланду лоума, аҵарадырра ари аҭаацәа рҿы традициа дуны иҟан, Римма Арсениевна, Арсенти-иԥҳа Ҳашба лҭаацәа рҿгьы. Убри иакәхап изыхҟьаз, акыр шықәса ааӡара лнапы залакызгьы, дхынҳәуеит аҭҵаарадырра ашҟа. Лара лхы азылкит зегь раасҭа афольклор аҿы иуадаҩыз ажанр, ахәыҷтәы фольклор. Иуадаҩуп, избан акәзар, лара лнапы аналылкуаз аамҭазы иара ахәыҷтәы фольклоргьы, хымԥада, ҳфольклорист дуцәа ианырҵахьан, аха имаҷын. Иара ажанр ахаҭа аҷыда иахҟьаны, лара убри изганы, лнапаҿы иааганы, аматериал изганы аҭҵаарадырра дахьалагаз уигьы иаҳәо даара идууп. Инал-иԥа убас иҳәон, Шалва Денис-иԥа, ари ҵарауаҩ дуҵәҟьоуп, ижәбо, абас иҩит иара арецензиаҿы. Арецензиа анапы аҩыра аҿгьы инханы иҟоуп. Ари ҵара духоит, дагьдууп, избан акәзар, абри аҩыза ажанр дымшәаӡыкәа лнапы ахьалалкыз азыҳәаҵәҟьа ҳәа, абас иҳәахьан Инал-иԥа. Ииашаҵәҟьаны, усҟантәи аамҭазы егьа иуадаҩзаргьы, лара илыхьчеит акандидаттә усумҭа, нас ҩнапыкла афольклор далагылеит ҵарауаҩ дук иҳасабала. Римма Арсен-иԥҳа Ҳашба ауаҩы ихаҿы, игәаҿы иаанхо уаҩны дыҟан, сара сыхәҭаахьала изаҟаразаалак зегь рыла илзыразқәоу среиуоуп. Избан акәзар, схәыҷра, ҳхәыҷра, ҳакласс аҿы итәаз лара илыдҳәалоуп. Ӡиӡариа Кондрат ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы аҵара анаҳҵоз, лара ааӡаҩыс дҳаман. Ну, Шыжәдыруа еиԥш, арҵаҩцәа еиԥшым, иҟоуп шьоукы алҵшәа аиура азыҳәаны зыбжьы ҭганы, егьины абас ицәажәақәо, ахәыҷқәа ирықәымчны ицәажәо. Римма Арсен-иԥҳа уи аганахьала изаҟаразаалакгьы лыбжьы рдуны дҳацәажәо сара исгәалашәом, иҟаӡамызт азыҳәан. Усҟан ҳара иабаҳдыруаз илхылгахьаз лара лхәыҷра, лаб ирӡра, Арсен Константин-иԥа Ҳашба дзакәыз, егьиз, уи ҳара усҟан иҳаздырӡомызт. Уи ашьҭахь ауп ианеилаҳкаа. Аха абни илхылгаз, рҭаацәа ирхылгаз, лаб дандырӡ ашьҭахь, ҳәарас иаҭахуи, даҽакала дҟанаҵазар ҟалап, ахәыҷқәа бзиа илбон, бзиа ҳалбон. Уа ҵара ус адагьы иаҭахқәаз рацәан, ахныҟәгашьа, атәашьа, агылашьа, абри зегьы ишахәҭоу иҳалҳәон. Ахәыҷқәа рыԥсихологиа еилылкаауан, илдыруан. Зыӡбахә сымоу аԥхьа иргыланы, иҳәап, иааирума, аинсценировка ҟаҵаны дыхәмаруан. Иара аурыс поетцәа Самуил Маршак иоума, Агниа Барто ражәеинраалақәа ларгьы ибзиан цәгьала даԥхьон, ҳаргьы ҳалырԥхьон, иаҳлырҵон, абри арҵатәыс иҳамаз анаҩсан. Нас лара аусурагь даҟәыҵит, ҵабыргны, значит, аамҭак азыҳәан аус луан аҭыжьырҭаҿы, Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭаҿы, нас Аԥсуа институт аҿы. Анаҩстәи лыԥсҭазаара зегьы аҵыхәтәантәи лымшқәа рҟынӡа Аԥсуа институт аҿы акәын аус ахьылуаз. Убри насыԥуп ҳаԥсҭазаараҿы, ҳалахьынҵаҿы абас иҟаз ауаҩы ҳалахьынҵа дахалаз, уимоу, лҩызара лара иахьҳаҭәалшьаз. Избан акәзар, Римма Арсен-иԥҳа абри аԥсуаа ишырҳәо ала, ражәала, ахәыҷы иҿы дыхәыҷын, аду иҿы ддуун ҳәа анырҳәо. Уи афальш ыҟаӡамызт ахәыҷы иҿы. Уажәы абри ахәыҷтәы поезиаҿы лара иҟалҵаз, уи ас исабиу зынӡа ихәыҷы дзықәу рзыҳәан ажәеинраала аҩразы хәыҷык уԥааимбарзароуп, хәыҷык цәгьала уцқьазароуп, амни асаби иеиԥш уҟазароуп, адунеи уи илала иубозароуп, уԥсихолог дузароуп. Убри инадкылан лара наукала иҭылҵаахьан убри. Аԥсуа фольклор, ахәыҷтәы фольклор ибзиаӡаны илдыруан. Убри ауп азыҳәан лара лпоезиеи афольклори рцәеилаҩшьоит ауаа, убыс ргәы иаанагоит, абри, нас ус ауми ишыҟоу, аталант зымоу аҟыбаҩ змоу иҟны убыс иҟоуп, абри ажәлар ртәоуп, ажәлар ахәыҷы рыхәмаррақәа иртәуп ҳәа убыс угәы иаанагоит. Насгьы лара лгәы иалан илҳәон есымша, уара абри ахәыҷқәа ирызкны, ампыл иазкны, ахәмарга иазкны инырыҩлак, абри хәыҷтәы поезиоуп ҳәа ргәы изаанагои ҳәа. Ус акәӡам, абас иҟазароуп, аритм абас иҟазароуп, агьыс иҟазароуп. Ус дықәгылан данцәажәалак, днаалак ус лҳәон, исҳәеит, аха сырзеилымкааӡеит ҳәа сыҟоуп лҳәон. Избанзар, ахәыҷы аду иеиԥш уи иацәажәароуп, ахәыҷҵас абри ажәа иццакны иацәажәар аҭахӡам ҳәа абас далацәажәон. Убри аганахьала, убыс сгәы иаанагоит, Римма Арсен-иԥҳа убарҭ ауаа дырхыԥхьаӡалоуп заамҭа иаԥызгоз. Аамҭа абри иацныҟәоз, аха аԥхьаҟагьы хәыҷык иаԥызгоз. Ус аамҭа иаԥызго ауаа, анаукаҿгьы, хабалагьы иаԥызго ауаа, урҭ хәыҷык инырзеилымкаауа ыҟоуп. Аҭҵаамҭа аныҟалҵ, ус ҳәан, Римма Арсеньевна, абыржәы аетнографцәа зегьы абри атема имоданы иашьҭоуп, абри шәара иалыжәдыраа, иабажәба ҳәа. Убас иҟоу ауаа џьарантәи аинформациа роуеит. Убри атема, лара ишьҭылхуаз атемақәа револиуциан азыҳәан зны-зынла аколлегацәагьы хәыҷык инырзеилымкаауаз ыҟан. Аха нас хәыҷык анҵлакгьы, аиеи, убри ажәакала уҳәар ҟалоит, абри анаукаҿы аԥхьа игылақәоу ауаа ҳәа, аԥызацәа дреиуан ҳәа. Римма Арсен-иԥҳа Ҳашба данугәалашәо, угәаҿы ԥхарак, лашарак узцәырҵуеит. Акы, ҵарауаҩык иаҳасабала ишьақәгылаз аԥсуа жәлар рҭоурых, рдоуҳатә беиара иашьҭаз абри амҩахәасҭа ихылан ицаны, убри ҳара иаҳтәыҵәҟьоуп ҳәа ашьақәырӷәӷәара иалагоз ҵарауаҩуп. Дызлалагозгьы Аԥсны мацара, ҳбызшәа, ҳкультура мацара акәым, аҳәаақәа дҭыҵуан. Еиҳараӡакгьы шьала-дала, лахьынҵала иаҳзааигәоу черқьесқәа рҟын дыцаны, абар шәахәаԥш, даргьы ирымоуп, ҳаргьы иҳамоуп, дара рҟынгьы абас аҳәоит ҳәа абасҟак еиҿырԥшны абри ҳара иаҳтәу ҳкультура аӡәы игар аӡәы идикылар ҳәа дшәаны, иаразнак уззыԥшымыз, узқәымгәыӷуаз темак шьҭыхны ацәыргара далагон, иаҳҳәап, ахдырлаз иазкны. Уи лалоуп аԥхьаӡа акәны сара убри ажәа закәыз ахьсаҳаз, нас сара сашьҭалан ахдырлаз ҳәа аԥсуаа Аԥсны инхогьы, Ҭырқәтәыла инхогьы ирдыруеит, цәгьала ауаҩы длырманшәалон. лара лбызшәеи лызнагашьеи абриаҟара аԥышәа ду змаз, ашкол аҟны аус зухьаз, ахәыҷы иԥсихологиа здыруаз, ахәыҷы днаидтәалан, аҷырҷырҳәа ахәыҷы иидыруаз лакәума, жәеинраалоума аҳәара далагон. Нас дицхәмарны аҵиҵи кәакәа ҳәа абри ҟаҵаны, ахәыҷы инапы кны имырхьӡакәа абри ддырхәмарны, абри акызаҵәык бжьамыжькәа ахәыҷы идунеи иаҵанакуа зегьы, аԥхара зегьы аарԥшны дицхәмаруан. Итәаз, иаҳҳәап, анду, абду дахьнеин, абри ахәыҷы дахьиацәажәоз аҩнаҭаҟны итәаз иџьаршьон, бара ҳарыцҳа, ирцәажәар ҳалымшеит, данбагьыбырцәажәа ҳәа. Аиҳабацәа рыҟны акәзар, уажәшьҭа ихатәроу аиҳабацәа, аԥсуа лаф иаҵанакуа, аԥсуа лаф ацәыргашьа, аҳәашьа днаԥшы-ааԥшны, нас дацәыԥхамшьаӡакәа абри дара ирҳәарц азыҳәа. Иҟоуп ажәлар аниуҳәаша, иҟоуп ажәлар аниумҳәаша хаҵакы змоу. Убырҭ зегьы ӡәаӡәала абарҭ рымҩа ықәҵаны, дырҳәашьа ҟазшьа ҷыдак лыман. Раԥхьатәи аекспедициа ҳанцоз, Бзыԥҭаҟа ҳцеит убысҟан. Раԥхьа избаз ла лоуп, сызҿыԥшуазгьы ла лоуп, аинтервиу шрымылхуаз ҳаидтәаланы аҭаҳмадцәа ҳанрацәажәоз, апатреҭ-асахьақәагьы ыҟоуп ирацәаҩны, рылақәа ҭырхаха ла лакәын изеиҭарҳәоз, ла лакәын изацәажәоз, ла лзакәын изирҳәоз зегьы. Лааигәара уҟазар абаагәара уҭан, убри Канџьариа-ԥҳагьы убыс дыҟан. Цира Канџьариа-ԥҳа Валентина Хаџьметовна, уигьы данын, Римма Арсеньевна дагьыҽырбон, дагьыԥшӡан, аха лара лхаҵкьысгьы уара угәы царакны дуацәажәон, уара ҳа ҳусқәа шыҟоу лхьаан, ҳгәалаҟазара лхьаан, ныҳәан ла лааигәара аҟазаара. Ну, шьҭа шәа шәазхәыц, арҵаҩы, ааӡаҩы, лҵаҩы, уажәы напхгаҩхас. Абрагьы лыхныҟәгашьа, дышсацәажәоз. Лара, нас, лареи сареи ҳанеицәажәоз, ҳәара ҳҭахума, сыхьӡ ҳәаны дсацәажәон. Аха ауаа ахьеилагылоу, мамзар аизараҿоума, уа ишахәҭаз акәын дышцәажәоз. Иахьабалакгьы ишыҟало еиԥш аколлектив аҿы аимак-аиҿак ҟалоит, егьи, седрума, гәынамӡарақәа ҟалоит, ашьшьыҳәа днеиуан, уигьы лассы-лассы иҟалҵаӡомызт, аха днеиуан, сыҷкәын иеиԥш иуасҳәоит, абас иаҳа еиӷьуп, абас иаҳа имҩаԥгатәуп, ус мҩаԥугар иаҳа еиӷьуп ҳәа, абас исыҵалҳәон. Амни убас аныҟалҵоз, ами ахәыҷрааны сшылзыӡырҩуаз еиԥш акәын сшылзыӡырҩуаз. Избан акәзар, аҟәыӷара лылан, ари лыԥсҭазааратә ԥышәа илхылгахьаз зегьы, значит, лныԥшуан. Римма иаԥылҵеит даара иԥшӡаз аҭаацәара, илыман хҩык ахшара, Даур, Алим, нас аҭыԥҳа ԥшӡа Есма. Аныҳәа ихы рыдиныҳәало убас ҭаацәа еиқәшәан. Аибашьра ианалага, Римма Аҳашԥҳа лыҷкәынцәа Даури Алими рыҩны индәылҵын, раб инаивагылеит. Гиви Камыгә-иԥа Агрба аибашьра алакамҭаз аԥсуа гвардиа акомандир ихаҭыԥуаҩ иакәын. Аибашьра актәи амш азы Аҟәа ақалақь ахьчара хаҭала напхгара аиҭон. Есть люди, при упоминании которых светлеют лица. Вот к ним относится моя подруга детства, юности Римма Хашба. Человек большой души, интеллекта, образования, ума, доброты. Вот горько, что Риммы нет с нами, со мной, очень горько. Но в то же время большое счастье, что она была в жизни нашей, что мы с ней общались, и она много добра и тепла подарила мне, и не только мне, а окружающим. Наши родители были репрессированы. Были репрессированы и расстреляны. Её отец Арсений Хашба, крупный учёный, Виктор Кугба, Потепан, целая плеяда учёных. В общем, оголили. Мой отец Анатолий Вардани, подвижник Нестора Лакоба, он тоже был арестован, расстрелян, и мама сослана. В общем, вот такая тяжёлая у нас судьба. Меня после ареста моих родителей забрала в Очамчире моя бабушка. Через некоторое время туда приехала тётя Шура, Риммина мама, и привезла своих маленьких детей. Там жила Риммина бабушка тоже. Я хорошо помню этот дом на берегу реки, бабушку помню, её двоюродных братьев, Вилен, там ещё много было их. И наши бабушки общались, и мы быстро с Риммой подружились. А с ней нельзя было не подружиться. Она такая коммуникабельная была девочка, очень много знала стихов и сказок. И вообще у неё от природы вот этот дар рассказчика был. Она так пересказывала, что мы, раскрыв рот с Белой, с её младшей сестрой, слушали её. Тётя Шура, это о ней особый разговор. Это удивительная женщина, княгиня Канокова. Она была очень величественной и красивой. У неё была огромная родня на Северном Кавказе, которые тоже подверглись репрессиям, а здесь приехала сюда и муж. Абасҟак ҵарадырра дшагмызгьы, ланхәеи лареи убас бзиа еибабон, убас ланхәа бзиа дылбон, уи данлахцәажәо абри длашон. Убас дыҟан. Лара анхәагьы убас. Хԥагьы еснагь убас лҳәон: «Сара сгенерал абысҭа изызуроуп». Абас наҳәаны, лаамҭа лара илдыруан, лгенерал аҩны данааиуаз, абысҭа изызуеит ҳәа, лымаҭәақәа ааидкыланы дцон, абысҭагьы анаамҭаз изылон. Семья у неё была замечательная. Гиви Камугович, кто его не знает. Они немножко разные были, но они очень дополняли друг друга, уважали друг друга и детей воспитали вот в любви и уважении к старшим. У них клан был большой, агрбовский, у Гиви четверо братьев и трое сестёр, и замечательная мать, крестьянская женщина, тётя Женя, умная женщина, очень умная и мудрая. Аибашьра аныҟаз лара еиҳараӡак уа Ҟәланырхәа дыҟан, лыԥшәма иқыҭаҿы, нас лара лабхәындацәагьы аибашьра иалахәын, абарҭ зегьы жәларык ргәара иҭыҵыз зегьы, хацәас иҟаз зегьы аибашьра иалахәын. Рыуа иршьода иахьа, уаха иааргода, иахьа иааргода ҳәа, абас Ҟәланырхәа агәараҭаҿы абас иԥшын. Зегьы урҭ иашьцәагьы зегьы, иангьы, иаҳәшьа Сырма, уи зыԥсҭазаара иалҵыз, уигьы дхазынан, уигьы зегьы даҽа раҳәшьакгьы уа дыҟан, абарҭ ҭаацәа зегьы бзианы издыруан сара. Абри, ари излалхалго иара иԥҳәыс, шәа шәазхәыц, лыԥшәмагьы лыҷкәынцәа рҩыџьагьы. Амала ус лҳәон, са сазыԥшуп, я каждый день жду, что кого-то из них привезут мёртвым ҳәа. Абас лҳәалон. Аԥсуаа ражәа иалоуп абри, Анцәа игәаԥханы ишаз ауаа ҳәа. Римма Арсен-иԥҳа ус Анцәа игәаԥханы ишаз уаҩуп уҳәар ҟалоит, зегь рыла, лыԥшра, лсахьа, лышьҭра, лҭеиҭыԥш, лҟазшьа, дыԥсихологын, ауаҩы изааигәашьан, аҟыбаҩ илылаз, лҵара, лдырра зегь рыла, аха ишырҳәо еиԥш, Анцәа игәаԥханы ишаз ҳанырҳәо, абри иара игәаԥханы ишо аԥышәарагьы рыԥсҭазаара аԥышәара ду ихижьуеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара убас еилыскаауеит абри лыԥсҭазаара, ашеи ахааи еиҟраны иӷәӷәоу аԥышәарақәа, лыхәыҷра уазхәыцуазар, лиаҭымра, 37 шықәса лаб ддырӡит, ланшьцәа зегьы ықәыргеит, рмал ирымаз рыхӡы зегь рхыргеит, рхахыргара рымамкәа убас иақәшәеит. Лани лареи, лаҳәшьцәа абаҟаз, лан лара длыманы Аԥсны далҵны дымцар, лышьҭра лырӡыр акәхеит. Арыцҳара аиҭымра цәгьала илхылгеит, аха убри лиаҭымра далҵынгьы, аҵара бзиа дуӡӡан, аҵара дулҵеит. Агьыс, иара аибашьратә аума, аҭаацәара ԥшӡа аԥылҵеит. Аха аԥхьатәи асааҭ инаркны рыхҩыкгьы ахацәа аҩны иҟаз индәылҵны ицеит, лыҷкәынцәа ҩыџьеи раби, аԥхьатәи асааҭ инаркны аибашьра, аԥхьатәи ацәаҳәа ишалагылаз иалҵит. Анцәа иџьшьаны аӡәы амина дахаԥжәеит, Даур аха деиқәхеит. Она как мама была строга к вам? Ну, не совсем. Можно было и построже, конечно. Но нет. Да у нас родители, отец, несмотря на свой суровый вид, тоже был далеко не строгим человеком. Всем казалось, что он очень строгий человек. На самом деле, да и мы как-то, в общем-то, нормально росли. Отца мы редко видели. В основном мать с нами занималась. Отец всегда работал почему-то с утра до ночи. Встречались иногда в городе, он спрашивал, как дела. Так получалось. Только вот последнее время мы с ним как бы жили уже, общались, виделись, а так Даже в войну мы очень крайне редко встречались. Вот первые дни на мосту, и потом практически так случайные встречи. В войну вдруг встретились, и что он вам сказал? Да ничего. Ничего? Да. Я думаю, и ждал, что мы придём, собственно, не сомневался. Гордился, конечно. Ну, вот этого я сказать не могу, не знаю. Младшим он гордился, да, наверняка, потому что у того и группа была посерьёзнее, он всю войну прошёл, а я только 2 месяца, на 14 по 14, так сказать, так получилось. Ну, у вас серьёзная была рана. Рима была очень способной девочкой с детства. Она на лету всё схватывала. У неё была великолепная память. И она эту память тренировала всё время чтением. Вообще у них в семье все способные. Её сестра Бела, она в Карачаевске доцент, преподавала, бедная, ныне покойная, в институте. Антонина Хашба, она и сейчас у нас. Детей она своих развивала, но очень много времени уделяла своим детям. Они очень развитые были. Алим, он более сдержанный, немногословный. Даур, он классически образованный мальчик. Он прекрасно знает литературу, много читает, много знает. И вообще у него тоже такой вот критический склад ума, как его матери. Когда что-то, мы к ним обращаемся. Римма Арсен-иԥҳа Ҟәланырхәа ақыҭан лыԥшәмеи лыҷкәынцәеи данырзыԥшыз, Гәымсҭа ахықәан имҩаԥысуан убас еиԥш ахҭыс. Хәҩык аԥсуа еибашьцәа, лԥа иӡба Алим Агрба дназлаз, Гәымсҭа ирсны ацҳа хахьала ацаҟьа иаҿан. Иҭырҵаауан, иахылаԥшуан ақырҭуа иҽеиҭакшьа, имҩаԥысшьа, насгьы Гәымсҭа ирраны иҟаз аибашьцәа ирыцхраараны иҟан. Аха уа еиҿаҳаит ақырҭуа ири дареи. Руаӡәк дыршьит, аҩбатәи дхон, шьҭахьҟа ихынҳәыр акәын. Ақәыршҩы еимагылан илеиуан, Гәымсҭа зынӡа ихышхыҵәеит. Аибашьцәа руаӡәк Гәымсҭа аӡы ааҟәрылеит. Инхаз аӡиас адгьылбжьаха аҟны иӡхыҵит ацҳа хахьала. Уаҳагьы рылшомызт. Мышқәак рыла Гиви Камыгә-иԥа хатәгәаԥхарала иццоз шьҭыхны дрыцхраарц дцеит. Иара дицын иԥеиҳабы Даургьы. Ҳаруаа ишьҭарҵаз арҭ ҟәацгақәа ирхысны инаӡар акәын аибашьцәа рҟынӡа. Усҟан амина ишьапы хнажәеит Даур Агрба. Гиви Камыгә-иԥа иԥеиҳабы ила ишабоз амина дахаԥжәеит, иԥеиҵбы аӡеибафара агәҭа аӷа ихы даҿакын, аха дмыццакыкәа, дыкәшаҭан ирабжьеигеит ахә дрыманы ихынҳәырц, иара иҩызцәа ицны ԥхьаҟа дцеит. Аибашьцәа анеиқәшәа, Алим Агрба дгәамҵуан иаб иҿы, ираҳҳәозеи амина зҵатҟәацыз иҭаацәа ҳәа. Гиви Агрба жәабжьынгьы иеимҳәеит уи иара иашьа шиакәыз ихәыз. Аинрал, Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара аминистр аҵыхәтәанынӡа ааӡаҩ изанааҭ иныԥшуан. Ашәҟәқәа илымоу афольклорҭҵаара иадҳәалоу уаагьы машәыршәа иҟамлаӡеит, ахәыҷқәа фольклоруп изыдҳәалоу. Уи аматериал аизгарагьы, значит, аамҭа лцәагон, ҳәарас иаҭаху, аха аамҭа адагьы иара ихәарҭаны иаанхеит аԥсуа фольклористикаҿы, ихәарҭаны иҟоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан лара проблемак шьҭыхны илыман, ажәахәқәа ҟалҵахьан, астатиақәагьы лкьыԥхьит, егьит абри Бахтин итеориа иақәшәо ажәлар рыччаратә культура ҳәа иҟоу дықәныҟәаны аԥсуа қьабзқәа, аҵасқәа, ажәытәқәа, абарҭ ҭылҵаауа далагеит. Ани ахәыҷра атема, значит, лыԥсҭазаара зегьы иадҳәалоуп, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ашәҟәқәа ҭлыжьит иакымкәа, ҩбамкәа, ахәыҷқәа рзыҳәан, ҩына-ҩына, ҩаԥа-ҩаԥагьы ҳәа ашәҟәқәа ҭлыжьит. Убарҭ, са стәоуп уажәы исҳәо, ахәыҷқәа сахьрыԥхьоз ихеит, иха. Избан акәзар, ахәыҷқәа ираҳауеит, ирыдыркылоит, лассы-лассы ҳхы иаҳархәон азыҳәан ихеит. Иахьа ашьыжь иҩны игәасҭап ҳәа салаган, иҟаӡам, инҵәеит. Аԥсуа сахьаркыратә литература аҟны лышьҭанлыжьит. Ихазыноуп ахәыҷы жәеинраала ссирқәа. Ауаҩы изымарианы, еихышәшәо ицо, игәалаҟан есқьынагьы иҳәалартә еиԥш амелодиа бзиа зцу. Аԥсуа лаф аҿы, лара ишылҳәоз еиԥш, ажәлар ирҳәоз, ирдыруаз зегьы реизгара, ранҵара, акыр лџьабаа зцу ҳзынхеит. Аҭҵаарадырра аганахьала иаҳа ихадоу, иаҳа имаӡоу аҭәҳәақәа рыҭҵаара, уи аԥсуа фольклор иназлыжьыз рацәоуп. Тиоҭ Римма лажәеинраалақәа убыс ахәыҷқәа рзы, нас, ргәаҟынӡа имариан, абзазы имариан, аҳәаразгьы, насгьы абри иара амелодиа, аритм иамоу имарианы иуҵо иҟан, имарианы иуҳәо иҟан. Знымзар-зны амультипликациаҿгьы ҟасҵоит, иҭысхуеит ҳәагьы ласҳәеит, аха вот убри макьана исзыҟамҵац хәыҷык сгәы иалоуп, избанзар аҭагылазаашьа есқьынгьы иаҳзыманшәалаӡам, аха убри нас ихысҳәаз, ну, макьана сгәыӷуеит, знымзар-зны иҟасҵап ҳәа, избанзар цәгьала ибзиоуп дара асиужетқәагьы, имарианы, нас, иурхәмарратәы иҟоуп. Кәаӷьынеи Даӷьынеи. Кәаӷьы, Кәаӷьы, Кәаӷьына, дыҩуа дашьҭоуп Даӷьына, адыхь иԥо-иԥо ицоит, аҟырҟырҳәа иччауеит, ҷҟьаԥс ҳәа аӡыбжьы игеит, адыхь ӡааҟәрыла ицеит. Кәаӷьы, Кәаӷьы, Кәаӷьына, иузумкитеи Даӷьына? Аҭҵаарадырраҿы афилософиа бзиаӡаны илдыруан, адин, арелигиа бзиаӡаны илдыруан. Иарбанзаалакгьы Урыстәылатәи аҵарауаа, афольклористцәа дуцәа русумҭақәа рнаҩсангьы абри адунеи зегьтәи афольклор аурысшәахь еиҭагаз илзымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт литература. Лара лбиблиотекаҿгьы еснагь, лара усгьы дуаҩы хазынамзи, лҩыҵра ҳаҵакны ҳнеиуан, еиуеиԥшым ашәҟәқәа, Теилор, Фрейзер, урҭ лара еснагь лыстол иқәыз ашәҟәқәа ракәын. Абарҭқәа рызегьы дырхысхьан, убри аҟнытә лара илылымшоз аҭҵаарадырраҿ иарбан жанрзаалак лнапаҿы илзаамгоз ыҟаӡамызт. Даҽа усын, убри, абри иаарласны иҟасҵандаз ҳәа дыҟаӡамызт лара. Абри, ишԥашәасҳәари, лара аромантикацәа зхазгьы ԥҳәысын. Ҵарауаҩ дуны дшыҟазгьы, убри мчыла ҳәа дақәыӷәӷәаны акгьы ҟалҵаӡомызт. Лара абас аԥсабара илыҵанаҳәон акы, нас дхәыцуан акыраамҭа, нас длатәаны, иаҳҳәап, ҽнак ала астатиа дуӡӡа лҩыргьы ҟалон. Аха уи аҿы дааира азыҳәа акыраамҭа амҩа дықәын. Амонографиа хазына ахәыҷтәы фольклор азыҳәаны иахьа уажәраанӡа иҟоуп амилаҭқәа ахәыҷтәы фольклор зынӡа напы алазымкыц. Ҳара амонографиагьы ҳамоуп. Ҩбагьы аибашьра алагамҭазы 600 даҟьа инаӡоз, 600 даҟьа ари дуӡӡоуп икьыԥхьны. 600 даҟьа инаӡоз ахәыҷтәы фольклор аматериал еизганы илыман. Саргьы хәыҷык усҟан сқәыԥшымзи, баргьы анаука ашҟа бшьаҿа ихыбгап ҳәа слыдылкылан, сара сматериал хәыҷқәа исымазгьы убри иагәылаҳҵап ҳәаны, еиҳарак лара лтәқәа шракәызгьы, ҳаҩыџьагьы еицыҟаҳҵап ҳәа, абас иҳәаны, уигьы иаҵанакуа рацәами ааӡараҿы, убас иҟаҵа 600 даҟьа ыҟан. Убригьы уахьа уаҵәы аҭыжьра азырхиара ҳзаҿыз аибашьра иалаган, амца, ҳаԥсуа ҭҵааратә институт ахь ибылуаз иаргьы былит. Бзиа иҟаз аҭаацәара еиласит аибашьра ашьҭахь. Аишьцәа раҳәшьеиҵбы Есма даара дыгәнаалан, лҟазшьа ҟәымшәышәын, асыс хәыҷ еиԥш лыхцәқәа рҳәны Аҟәа ақалақь дагәылан. Ансамбль аҿы иԥшӡаны дкәашон, аха машәырла дҭахеит. Римма Арсен-иԥҳа автобиографиа ахьылыҩуаз ианылҵеит: «Ҩыџьа аԥацәа сымоуп». Иахьеи уахеи лгәы кылызҵәаз лыԥҳа лхьаа иазкны ажәакгьы лымҳәеит. Уи далааӡан агәаҟра, аха амҩаԥгашьагьы лдыруан, даҳкәажәын. Лаб иӡбахә цәырганы знымзар-зны жәабжьынгьы еиҭалымҳәеит. Лхьаа рыцеиҩылшомызт. Зегьы ирыцеиҩылшон аччара, ахәмарра, ихааӡа духәлаччон. Аԥҳәыс хатәра, ҿыц ицәырҵыз ааԥын шәҭыш еиԥш, иԥшӡан, имариан лыҿцәажәара. Когда у них случилось горе, погибла младшая дочка Эсмочка, они очень тяжело, конечно, переживали, но старались как-то подбодрить друг друга. Но тут была тётя Женя, и она рядом стояла с Риммой. Она Римме вот как-то при мне, помню, сказала: «Римма, иҟалаз ҟалеит, быҽырӷәӷәа». И Римма вот так вот стойко переносила это страшное горе. И она очень уважала свою свекровь и до самой смерти своей дружила с ней. Лчымазараангьы дуаҩы ԥшӡан цәгьала. Зегь рыла дыԥшӡан, лгәаҭагьы, лҭеиҭԥшгьы, лыԥшрагьы, аҽырбашьагьы лдыруан, дзыԥсазгьы лдыруан, аха аҽхарзалара ацымкәа, лчеиџьыка ара аибашьра ашьҭахь ара ихьҭан цәгьала абни аҿы, уагьызтәомызт, уагьызгыломызт. Аусура ашьҭахь аҩныҟа шәаала лҳәон, уа арҵәы хазына ҟаҵаны илыман, лчашәқәа рхианы илыман есымша, нас Лили Хагба, Толик Хециа, Цырара ҳанцалак, нас аусура ашьҭахь Гиви Камыгович данаалак, дҳадтәалан, нас аҩныҟа уаха ҳаигар акәын. Ус акәымкәа, аӡәы имши рыҟазар, абра лчеиџьыка лыман даауан. Аекспедициа ҳцозар, уи зегь рмҩаныфауа лара ихианы илыман. Когда Риммы не стало, Гиви растерялся. Ему стало, она ему подспорьем хорошим, тылом хорошим была, плечом его была. А тут он, ну, его окружали его родные люди, его сыновья и невестки, особенно Камочка Беби, она так старалась сделать так, чтобы ему было хорошо, чтобы отвлекать его как-то. И внуки рядом, и вот он с ними жил, и так безвременно он ушёл. Ҳара зны-зынла ус иаҳҳәоит, ауаҩы иуаҩра лаҟәызаргьы, дҵарауаҩ дузаат ҳәа. Лара убыс акәын дшыҟаз. Ауаҩы ддуамзар, иҟаиҵогьы бжоуп ҳәа илыԥхьаӡон. Убри зылҳәоз, лара лхаҭа убас дыҟан. Лҵарадырра дуӡӡарагьы, лыуаҩра дуӡӡарагьы иакны иҟан, еиҟаран. Аиаша шәасҳәап, ус уиаҟара ирацәаҩӡам аԥсҭазаараҿы, абри зны аԥхьа шәанеибадыр инаркны уԥсы ахьынӡаҭоу угәаҿы аԥхара нзыжьуа. Убыс иҟаз дрыԥхьагылан Римма Арсен-иԥҳа. Вики день рождения 13 марта. В это время цветут камелии. Это любимые Вики цветы. А у них была дача в районе Виема, и там огромное дерево камелий. И каждое 13-е они приносили огромный букет камелий. Я к чему говорю? Риммы уже не было в живых, а камелии всё приносил и приносил генерал, наш генерал Гиви. Это так трогательно. Я говорю: «Слушай, зачем ты, как же Римма обидится?» Римма обидится. В тот период детства, примерно от 3 до 5 лет, когда у детей очень много вопросов, на которые чаще всего нет никаких ответов, выпал на то время, когда мы с бабушкой практически постоянно были вместе. И я помню, она никогда не давала мне простых ответов на все мои вопросы, а там втягивала меня в какую-то там длинную дискуссию, по результатам которой предполагалось, что я сам найду какие-то там собственные ответы. И это помогло мне в детстве, да и до сих пор помогает формировать собственную независимую точку зрения и такое мировоззрение собственное. И это уже сейчас я понимаю, что это отбирало у неё очень много времени и требовало колоссального терпения, но иначе она не могла подойти к вопросу воспитания. А вообще бабушка со всеми детьми разговаривала как с взрослыми, часто на «вы». Иногда она даже со мной разговаривала на «вы». И могла обсудить со мной какую-нибудь очень взрослую тему, поговорить, например, о политике с 5-летним ребёнком. И я не помню, что я, конечно, там отвечал ей тогда, но я себя в таких диалогах чувствовал очень взрослым и серьёзным человеком. Я не помню бабушку без книги, и более того, мне казалось, что у неё какая-то внутренняя миссия заставить всех читать, всех, кто по каким-то причинам этого не делает. И она жила по такому образу человека первой половины 20 века. Очень любила литературу классическую, классическую музыку симфоническую. И сейчас бы, конечно, нам было бы очень много что обсудить. Анцәа иџьшьаны, лусумҭақәа Аԥсуаҭҵааратә институт аҿы, аҟәшаҿы, иахьа ҳнапы алакуп, иҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит х-томкны, актәи атом азкхоит лыҭҵаарадырра зегьы, лара дхәыҷтәы поетын хазгьы. Лара лпоезиагьы аҩбатәи атом аҿы лара еиқәхаз, ианылҵоз афольклортә материал, афольклортә етнологиатә материалқәа, ахԥатәи аҿы лара иҭлыжьраны дыҟан аԥсуа лафқәа том дуны. Вот убригьы аматериал ҳамоуп, лара еизылгаз, лара иеиқәлыршәаз, убри ахԥатәи акәын иҟалоит, убраҟагьы ҳнапы алакуп. Аԥсуа институт аҿы лара дызхаан дыздыруа зегьы иаҳзынлыжьыз аԥхара ҿыцәааӡом. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы уи ҳҵарауаа дуқәа рыгәҭа дгылоуп. Лызнеишьа, лхәыцшьа, ауаҩы игәышьҭыхраҿы, ауаҩы иҳәаақәа ҭбааны аҭҵаарадырра мҩаҿы, аԥсуа ҭҵаарадырра ахьынӡаҳараку убаратә еиԥш лызнеишьа аганахьала. Лгәалашәара ҳара наунагӡа инҳажьратә еиԥш иаҳуалуп, лара уи даԥсан.